Llaw a fy Llyw, Medi 2022. Mae'n anodd credu bod blwyddyn gyfan o fy nghyfnod fel llywydd wedi mynd yn barod a bod y ail flwyddyn wedi dod mor fuan. Ond dyma ni a ddechrau tymor yr Hydref unwaith eto a blwyddyn arall yng nghalendr Merched y Wawr wedi dod i ben. Wrth fynd ati ysgrifennu hwn, bym yn pendroni am gryn amser gan feddwl nad oedd llawer gennyf i sôn amdano. Cyfnod digon tawel ar y cyfan fe wythnosau cyn yr haf o ran y canghennau, oherwydd mae dyddiadur y canghennau yn tawelu o ddiwedd Mai ymlaen, ac felly bydd rhyw lawer o ymweliadau ag ati ers y rhifyn diwethaf o'r Wawr. Ond, wrth roi'r meddwl ar waith yn go iawn, yn ddigon sydyn y sylweddolus na fi'n gyfnod tawel o gwbl, a'n bod, ar ôl cyfnod anodd y pandemig, wedi cynnal ein holl weithgareddau cenedlaethol a mwy, a hynny wyneb yn wyneb wrth gwrs. Dechreuodd yr haf i mi gyda taith i fyny i wyl y 5 rhanbarth yn Rhyd y Maen. Dyma wyl y clywes lawer o sôn amdani, ond erioed wedi ei mynychu. Bu'n ddiwrnod hyfryd a gwnes wir o fwynhau yr arlwy arbennig a gawsom. Syndod i mi oedd deall bod yr wyl wedi bodoli ers 48 mlynedd a rhai llongyfarch y rhanbarth a gobeithio yn wir y bydd yr wyl hon yn parhau am flynyddoedd maith eto. Bu gwyl haf a chyfarfod blynyddol Merched y Wawr yn llwyddiant mawr a braf oedd cael dychwelyd i fachynlleth ar ei gyfer. Roedd hi mor hyfryd i weld pawb, ac fel y dywedodd Dr Gwenllian Lansdowne Davies, ein gwraig gwadd, a fy mosi gyda'r mudiad meithrin, roedd mor braf i weld coesau pawb yn hytrach na gwyneb ac ysgwyddau pawb drwy gyfrwng Zoom. Wel, cytuno'n llwyr, cawsom ddiwrnod bendigedig a chael y pleser o weld y cystadlaethau crefft niferus, anrhegu buddigwyr y cystadlaethau'r dysgwyr, Tlws Ann Lewis, Gwobr Patagonia, y cystadlaethau chwaraeon ac wrth gwrs y cystadlaethau llwyfan. Llongyfarchiadau bawb a fi'n cystadlu ac a fi'n llwyddiannus. Ddechrau Mehefin, bu mae'r daith gerdded gyntaf prosiect y llywydd, a hynny gyda rhanbarth Meirionnydd ym Mhennal. Wel, am ddechreuad da yw'r prosiect. Diolch i bawb am y croeso ac i'r aelodau a wnaeth ymuno â ni. Cawsom ein tywys ar daith hyfryd o amgylch Pennal gan Eluned Besant. Meddyliais i erioed bod cymaint o hanes yn perthyn i Bennal a deith i'm adre y noson honno wedi fy rhyddfeddu gan gyfoeth hanesyddol y pentref a'r ardal. Yna, yn agosaf i adref, cefais ymuno ag aelodau Ceredigion ar gyfer eu taith hwy. Y tro yma cyfarfym yn Abereiron a cherdded draw i Lanner Cheiron. Taith hyfryd arall yn llawn o hanes a gwybodaeth am fyd natur ar ardal a phaned a chacennau hyfryd i orffen. O fis Medi ymlaen, edrychaf ymlaen i gael ymuno â sawl rhanbarth arall ar gyfer mwy o gerdded a chymdeithasu. Mae wir yn fodd i gadw'n iach, yn gorfforol ac yn feddyliol, ac mae bob amser wrth gwrs yn hyfryd i gael dod i adnabod yr aelodau ar hyd a lled y wlad. Yn ôl at weithgareddau'r haf, ac mawr siom, bu'n rhaid i mi fodloni ar wylio'r sioe fawr o adre. Roeddwn wedi edrych ymlaen yn fawr iawn i fod yn y sioe, ond fe wnaeth dos o glefyd yr eryr rhoi stop ar deithio i Lanelwedd. Ond, gyda diolch i Tegwen a thudalen Facebook Merched y Wawr, cefais fy nhywys o amgylch y stondin a chael blas o holl ffwrlwm y sioe o adre. Llongyfarchiadau mawr i'r rhanbarth Colwyn ar ddod yn fuddugol yng Nghystadleuaeth Radi Tomos ac eisiau Benfro a Dwyfor hefyd. Bu'n llwyddiant mawr heb os a diolch i bawb a wneud hynny yn bosib drwy gystadlu, cynorthwyo ar y stondin a chefnogi. Roeddwn yn bendant na fydde y shingles yn fy rhwystro rhag mynd i Tregaron a diolch byth fe giliodd y clefyd mewn da pryd.
Wedi aros dros 2 flynedd, daeth y genedl I Geredigion a gwledd i'r llyged oedd yr holl faneri a'r croeso amlwg oedd i'r Eisteddfod ar draws y sir. O'r diwedd daeth popeth i'w le ac un o'r uchafbwyntiau mwyaf yr wythnos, heblaw am ddymddangosiad y côr hwylio ar lwyfan y maes wrth gwrs, oedd gweld yr enfys o flodau gobeith yn cael ei arddangos yn ei holl gogoniad. Dyma prosiect a fi'n eiddo I holl aelodau'r mudiad. Roedd y nifer o flodau a greoed ar ei gyfer a'r holl wirfoddolwyr a ddaeth ynghyd i'r hen swyddfa Boston Aberystwyth I roi'r enfys at ei gilydd yn dyst o'r brwdfrydedd a'r ymdeimlad o berthyn yn sgil y prosiect. Diolch I bawb am bob cyfraniad I wneud yr enfys o obaith yn un o'r symbolau ac un o'r delweddau mwyaf pwerus a chwrfiadwy o'r Eisteddfod hir ddisgwyliedig hon. Diolch I'r anbarth Ceredigion am y croeso a'r cydweithio hapus iawn. Ymlaen yn awr felly yw'r penwythnos preswyl yng Nghaerfyrddin a thymor arall prysur o gerdded, cyfarfodydd ac ymweliadau a dyletswyddau llywyddol. Allai ddim ei galw yn ddyletswyddau fel y cyfrwy, mae pob gweithgaredd neu ddyletswydd yn bleser pur ac rwyf yn ystyried I gyd yn fraint ac nid yn ddyletswydd. Pob dymuniadau chi gyd am y flwyddyn sydd I ddod a diolch am eich cefnogaeth a'ch cyfeillgarwch fel arfer. Pob hwyl I chi gyd.